Malawi Brief. Mu programu ya lero yachidzulo, Amalawi ayikirapo ndemanga pa zampungwepungwe umene wabuka ku chipani cha MCP, pamene anthu ena osatira chipani kumeneko sakusangalala ndi utsogoleri. Zambiri mu videoyi. Tikufuna tilowere ku chipani cha Malawi Congress MCP. Tikuva kuti achipani ena kumeneko ayamba kale kuonetsa kusiyana maganizo pa imwe adzayimire ngati mtsogoleri wa chipanichi mu chisankho chimene idzachitike mu 2030. Achipani ena kumeneko gulu lina layamba kale kuonetsa kusiyana maganizo ndi magulu ena kapena kuti gulu lina ndi akuluakulu ena pa yemwe adzayimire chipanichi pa chisankho chimene idzachitike mchaka cha 2030. Ndiye pali funso limene iniyo nzika mukuyenera kuti mupereke maganizo anu kuti kodi potengera kuti paja pachitikira chisankho chapatatu sikalekale ndi chaka chatha 2025 pa 16 September, kodi nkoyenera kuti tsiku la leloli sipanapitenso miyezi olo 7-8, kodi nkoyenera kuti zipani za ndale zizichita motero masinikiratu amene adzachiyimire pa chisankho chikubweracho kapena ajamfulumira? Ndiye lero tikufuna kuti timve maganizo anu ngati nzika za dziko lino kuti kodi ndikoyenera kuti leloli tizikambirana za 2030 tichita chitukuko. Ndiye maganizo anu ndi olandiridwa pano pakanema yanu yokondedwa Luntha Television. Pano tikupatseni mwayi tsopano oti mutha kuyamba kuperekano maganizo anu pa topiki imeneyi. Muli bwanji? Hello? Muli bwanji? Ndili bwino kaina. Tili bwino. Kaya mukuimbira kuti dzina lija ndi ndani? Amaseko. Maseko muli bwanji? Ndili bwino, kumeneko kuli bwanji? Ayi kunonso kuli bwino. Lero muli ndi okalindiza. Anzatu ophiri. Ophiri, mwadziwa ati? Ophiri okudetsa. Ojele okutakataka. Ino ya kwa Maseko ngati. Ndiye topiki mwaiva to ati? Ayi, ndili kopanda magetsi. Ndikhoza kukuwuzani osadandaula. Ziko mwanetoleoni. Akuluakulu ena achipani cha Malawi Congress ayamba kale kulowa m'makampo osiyanasiyana akuti akufuna kuti 2030 padzakhale mtsogoleri wina osati achakwera. Ndefunso nakuti paja tavota paja atu mpompano, kodi nkoyenera kuti zipani zosiyanasiyana chifukwa amati pamene wina wapunthwa wina amadumpha. Nkhani pano tikhoza makamba za MCP, koma nkuthekanso kuzipani zina kwayambanso kutuluka nthibwiriri za mtundu umeneyo. Kodi zingatani iniyo ngati nzika ndikoyenera kuti tiyambepo zomasinika odzayimira kapena tipange kaye zothandiza dziko lino pa chitukuko? Zikomo kwambiri. Zikomo. 1 minute. Mmene manenera kuti nthibwiriri zikumachitika ine chichewa chake mgeretse kuti thubwirubwi. Chabwino. Ndekuti basi pali matope. Zikomo kwambiri. Basi pamadzi pali matope zikamatuka zimene zija ndiye wena sadziwa zichewazi. Zikomo kwambiri. Ineyo ngati Amalawi Congress pate afika potuluka kapena kumakumana ntimalimana nkumata achakwera yayi. Zimene zimachitika mbuyo muja iwo amadziwa koma analibe mawu amaopa inu yosimuyendetsa bwino dziko. Oho. Chifukwa choyambirira chenicheni iwowo ndi amene adakakhala patsogolo achakwera kwayika patsogolo kuti uyuyu ndiye ndi wathu. Ichabwino. Amatero kuti wachinyamata polipoli ku MCV. Kodi amati polipoli ati? Amatero kuti ali wathunduyu polipoli ku MCV. Ichabwino. Ndiye ngati lero afika potuluka kunena kuti inu yayi tufuna wina. Tione zinthu tikuvituvira. Eti? Chifukwa chakuti timakamba kumbuyoko kuti achakwera ndi gulu lawo sayendetsa bwino dziko. Chabwino. Ndipo ineyo ndanena poso pa pologalamu ngati yomweyi kuti koma achakwera adakakhala ngati munthu wina adakambitsa chawo chipani.
dzina la MCB ndiloyipa uchokera 1964 chabwino ndiloyipitsitsa ndipo Bakili Muluzi amatero kuti chipani chimene chija nchamakazi. oho Ndiye ngati anthu okhawo afika chifukwa umene kuti nkuwukirana ngati afika potembenukirana kuonetsana kumimba ngati somba m'madzi ngati themba mudziwe kuti zinthuzo zafika povuta chabwino chifukwa pasanathe miyezi 8 chivolere ndikucha komanso ifeyo ngati Amalawi a Central Region tinkalero lena kuti koma president uyuyu watikazinga ngati chimanga chabwino komanso naye adadzatulutsa chichewa kuti ndikuthudzula ni zithusa oho ngati Amalawi anatupikana pomwe Amalawi amaonda njala ndiye ngati afika akuluakulu mmenemo amatero lena kuti chiwule wadapa madzi muli mwake izi zinzoseketsa nzogwetsa ulesi chifukwa amene angabwere nkumtsogoza pachizungu amati ndozi nona ngati kuti amene yoyo asamale oho chifukwa MCB yomweyo imatero kuti fendaleza tuli mapango usiku ndiye nkofunika osamalitsitsa chabwino ndikhoza muli amaseko pepani ndikudulani pang'ono muli ndi maseka tsopano kuti bwalo lilipatse ena komapitirizani ndeno mbuyo mundimpererako pang'ono kuli a John Tembo kuti adzatuluka mnyamata wina wake wakudowa kuti matichafukira chabwino adadzakangana naye kothera kwake mnyamata uja adakafera ku John kokaoda amati amakoda magalimoto ndiye munthu amene abwere apa tingonenso mwachitsanzo 2024 achilimatu adali kukongeresa akafuna president oho tidaonanso nawo adapita tidakayika koma tsopano amene akufuna upresident ku MCB tidamvako kuti ankhalamba afuna atemire upresident ku chipani chimenechi ati amenewa amati ankhalamba kwinako ndese ndidze kaamati makilati nkhalamba ka makidonati kaya chabwino ati awufuna upresident ndiye tidadzakamba koso miyezi yapitayi kuti koma iwoyawa ankhalambawa asamale chifukwa ku MCB kuli mavuto oho tafuna munthu awajowe pamutu amene ali patsogolo amangotsitsira pati kapena chichewa chake ndigwiritsa ntchito chonena kutsitsiriza komatu akukuvana MCB wotu simuyankha milandu ino chabwino tikankhamira ndiye tikambira pakadama chabwino chifukwa ndipo ndili moyo kwakadama ayi chabwino kuja adafa nduna zitatu ndi phungu wina atafuna kuti milandu yo tikhoza kuyambira pakadama chifukwa ndiuzidziwa bwino chabwino ndeno tingukamba izizi kuti ngati atuluka aona nyasi zimene amachita achakwera ndi anthu wena amene amauza zabodza oho chifukwa ineyo Malawi muno mapurezidenti osoyambira kamuzu kufikira na pamene lero tili parliament inaligwirabe ntchito chabwino ndiye pasaka zonsezo choka 1964 kufika 2026 unoyu nsanamveko ku parliament amati mawu antsogoleri mutilire amenewo ngabodza nkuyamba boma lija la MCB lija oho komanso ngakhale uyo yatati wabwera ku MCB sindilishuwa kuti MCB idawinaso mpaka Yesu kubwera chabwino chifukwa amene adatibwereketsa 2020 ndanyamata anabadwaso munzaka za 1990 amene samedziwe MCB kuti imatani chabwino amanena kuti onena ndi analipo koma sinkumva nkutumwa nga inenthere menepa kuti wena atalowako ayi tithokoze amenewo ndi maganizo anu ndipo tayamikira kuti madzulo ano munali nafe pano pa Luntha Television madzulo abwino zikomo hello muli bwanji ndili bwino inu muli bwanji ayi tikupuma kaya dzina lija ndi ndani mukuimbira kuti ineyo ndinapfire ndoyimbira ku Kasungu tathokoza jere ndithudi kaya topic simwayiva topic ndayiva ndinayitsatira pa phone for siku oneka koma ndayiona ndithu chabwino
kuti azathu a MCP ayamba kale kunongonezana kuti kodi adzayimira 2030 ndani. Chabwino. President akakhala kuti akulamula anthu amaopa. Oho. Maganizo amene akutulutsa pa MCP aja amalipira kutulutsa chifukwa kuti president adala akulamula. Chabwino. Koma kuluza kumene analuza kuja ndi chifukwa chake kumene kuja kwa mbudzi kwa makampo kuyamba kuti koma athinke timupeze munthu ena kuti adzayimire chipano osati achakwera. Ndimafuna MCP ndalangize. Ngati akuona kuti ngati akuganiza kuti chakwera adzayimira 2030 ku MCP ayiwale zodzawina chisankho kuno Malawi. Amene aja chisankho sangawine. Ndipo anthu ena akudziwa chilungamo akuchidziwa kumene kuja kuti alawo atatayi masadza ino koma chifukwa cha mtima woti kamene adapeza ngati president ali president tisantayesanga tidiye nawo tikamene kakuwapweteketsa kumene koma chilungamo ena akudziwa kumene kuja kuti awuyo atatadza ipenso sangawine. Kodi alipo ena amene akumva fungo la zokoma? Kodi tu mmene mutsogoleri akudziwa zoti mene adachokera president muja zivute zikane adapeza kokena kake ngati president ndiye kuti akudziwa zoti uyu tidiye nawo kale zimene adazipeza akulamulira dziko lino. Chilungamo akuchidziwa kunena kuti munthu atati ayime chisankho sangawire. Ndipo ineyo ndunenetsa amene aja kuti ayima 2030 chisankho adzaluzanso chifukwa chonena kuti ankachedwa opanga ziganizo so amalawi zimene zija nkaona. President sumafuna kuchedwa opanga ziganizo ngati pakulakwika anthu akukuza kuti apa pakulakwika koma ineyo opanga chiganizo mwachangu kuti amalawi asafinyike. So makamba akudzuka kumene kujako ayamba makamba aja atuluka chifukwa chimene chija chili kunja kwa boma. President tsogolo akakhala kuti akulamula anthu amamuopa. Amachita naye mantha sangamuze makamba amene akakhala kuti MCP kulamula sakanatuluka. Makamba aja atuluka chifukwa ali kunja kwa boma. Chabwino. Koma mafunika akhale pansi awunike kuti kodi chimene chidatipangitsa kuti tiluze zisankho chikhoza kukhala chani azipeze zifukwazo. Chabwino. Chifukwa kuchipani kuja tikozungu atipita president even kuchipani kuja kwa anthu ena amene sadamuthandize president nthawi ya chisankho. Fakana nena zoti president amapanga ziganizo zomochedwa for anthu amene sadathandize amawadziwa kuti amalawi ndi anthu akudandaula nawo kuti sakuwathandiza president. So makuti anthu aja awachotse even maunduna even maudindo amene adali nawo kuti awachotse apresident amaonerera. Zotsatira zake chipani chija chili kunja kwa boma tikunena pano. So ngati mwina achakwera akabwera nzeru zina 2030 naye akupanga ziganizo zonena kuti munthu akalakwitsa akuyerera akakhaika pasi mwina koma ngati angapitizebe ndi mmene angayendetsera boma kuja ndikuti tiyiwale zotakhoza kupambana chisankho cha 2030. Chabwino. Ndipo ndiona ngati kuti achipira ngati zimene amba zija tsalani masiku 1000 zakuti kuti tipite kuchisankho tidzatenganso boma yofuta ndifa Malawi. Kodi anachita chani ku Malawi choti tikhoza kuzakumbukira kunena kuti awawa ofunika atabwerera so mboma anachita zakuti zakuti. Chifukwa munthu umenera uwunike ukhale pansi kuti kodi napanga chani choti Malawi akhoza kundikumbukira kuti chisankho chikubwera akhoza kundivotera. So ngati nazo zifukwa zoterozo kuti iwo akukhutitsira kuti inachita china chake choti Malawi akhoza kutikumbukira it's okay ndikuti Malawi adzavotera. Koma tumi amwina akadakhala pansi nkupeza mtsogoleri wina kuti adzayimire chisankho 2030. Zikomo kwambiri. Ayi phiri tikuthokozeni chifukwa cha maganizo anu kuchokera ku Kasungu mukhale ndi usiku wabwino. Nanunso usiku wabwino zikomo kwambiri. Hello muli bwanji? Ndibwino wanje. Ayi tilipo kaya dzina lija tikumbutseni wawa. Robert Kulunkhalape. Musatenge dzina langatu. Ine ndi Robert Abel Kalindiza. Kuli bwanji kunkhatabe? Mbali iti kunkhatabe chifukwa kuli Malaza nde kumalaza konso kuli Kalindizi ya village. Chabwino. Ndakuvani kaya maganizo anu ndi otani chidzulo chino? Maganizo anga ndionena kuti malinga ndi anthu ena amene anena kuti chisankho chichitikenso kuti kuzoza osanga mtsogoleri wa dziko kuchipani cha MCP ulaza ine 2030 ndichofunikira. Chifukwa mtsogoleri anachonga wachakwera anthu anadanawo kukhosi. Amapitiriza kulamulira chipanicho chipangisa kuti anthu udazipitiriza abe kuda kukhosi mpaka na 2030. Ndipo
tsoka zimeneza kana kuti apange mwachangu asankhe munthu wina so that agoke anthu amene anachoka aja komanso kutale anthu ena mupano kuti aniwane chifukwa guluso lili muzambira khanda nawo kukhosi ndera tamangopitirirabe azingoonjezera mkwiyo mwina musanapite mutanthauza kuti makampu akuchitikawa ngabwino kwa inuyo. Yes, end of the day inonga ndi msogoleri akhale pasi ndi komiti ya chipani ayitanise convention mwachangu kuti anthu asankhe chifukwa zimene zikuchitikazo nkhale anthu akufuna kuti kuchitike convention ndecho kuti amsogolera kudzuka kuti ayitanise anthu mchipani ayitanise siku ukhale convention ichitike azipita kusogolo. Ayi bwana Robert tikuthokozeni kuchokera ku Nkhata Bay. Ndathokoza kwambiri kukwira phone yanga. Tathokoza kwambiri amenewo akuti Mr. Robert kuchokera ku Nkhata Bay. Maganizo amene akuperekedwa pano ndi anthu amene ndi nzika za dziko lino, si maganizo aluntha television, koma ife ndi chotengera chabe kuti tive kuti kodi anthu akuti bwanji pa makampu amene akuveka amene akuoneka chipani chilichonse chili ndi malamulo ake ndiye kuti basi ndimene makhalira kandodo ka mwana umatophera njoka komanso zimatheka kuti chimene wamkulu akuona atakhala pansi mwana sangachione. Ndiye tikhala tikuvabe maganizo anthu osiyanasiyana pompano pakanema yanu yaluntha television madzulo ano. Muli bwanji? Ayi tili bwino, kaya mukuimbira kuti wawa? Ine niimbira kuno kudowa kuminga kwa dzole. Kudowa kuminga? Ndikudowa kuminga. Dzina lija ndani kaya? Dzina kumbuyo kunong'ona. Kumbuyo kuta? Kumbuyo kunong'ona dzina. Komano mutatalikira kumbuyo kunong'ona. Mutatalikira pang'ono ndi kanema yanu mukuveka ndithu kuti muli pafupi. Talikirani ndithu. Ine ndikumana talikira ndithu apa. Ndikuthokozeni kwambiri. Akumbuyo mawu anu ndi otani? Ine maganizo ngani yakuti amene waruta fundo yonena kuti pakhale usankha mtsogoleri wina odzayimira ku chipani cha MCV. Amene ndi kuti mulungu omunong'oneza kuti maganizo aruke. Ine maganizo amenewa nokulizana nawo. Ine maganizo amene ndali nawonso koma morife ndife opanda pake singaziyambire. Iniyo ndi opanda pake? Isepo ndi santhu opanda pake ngasidapite ku sukulu mpopera kuti yembese budget imeneyi. Koma ineyo maganizo amene ndali nawo kuti koma pakadakhala maganizo ena yoti 20 chakwera sadzayimire soboma. Ine maganizo amene ndali nawo mora munthu amene wachiyambitsa fundoyi zangu kuti ruvodife ndiposapite kusuda akakuvura nawo kuti koma tisankhewo yakayimire chipani cha MCV. Maganizo amene yabwino pazifukwa zakuti ochakwera autsogona linawo mbuyomu kufikira pachisankhopa zoti ngawese rodzayimireso muchipani chichi ndikuti kwe musivili khozo ngucho kwambiri zinkupesipina yako kali. Muli kale ndi maganizo anthu ena kapena ngati nzika? Ine ndi maganizo ngati nzika. Koma maganizo alubwera chifukwa chakuti utsogolo munalipo mbuyomu. Mpabwino lwesempere pasankhidwe wina odzayimire pa upresident. Ingatakimira soja kwera mwe ndeti ngukhala ziro amwenda mwamba pano mpaka nakhala ziro mpaka na ziro mpaka mwina mulungu adzaweruza. Chabwino. Ine maganizo anga yakuti munthu amaruta maganizo amene mpabwino zedi ndikuti muthokoze mulungu munong'oneze maganizo aruluke. Uli pakhale mtsogoleri wina odzayimira ku chipani cha MCV yonse soja kwera yayi. Tikuthokozeni chifukwa cha maganizo anu. Ine maganizo anga na amene wakumbuyo kunong'ona kuno kuminga tiye dzole ndowa la boma la dowa. Boma dowa. Kwati mbati boma dowa kapena dowa. Boma la dowa. Koma tikuthokozeni maina anu onse odzaza mkamwa. Zikomo kwambiri. Tathokoza akumbuyo kunong'ona. Zikomo. Hello muli bwanji? Ili bwino ene muli bwanji? Kaya dzina lija ndi ndani ndipo mukuimbira kuti? Ine Thomas kachepera kuno kudedza. Akachepera kudedza kwake kuti kumeneko? Kumpalale cheka sungu boma la dedza. Nkomwe kodi?
kaya topic simwaiva topikiyo ndaiva chabwino chabwino maganizo anu ngati nzika muli ndi 1 minute maganizo anga ngati nzika ya Malawi kanapange chipani chadangono lisokonezo chipanichi chili bwino president ndi wabwino ndithu koma wena wofungatira president wanda amene amalakwitsa zinthu kodi president amakhalanso ndi omufungatira ngati nduna sakezi chabwino zinthu chifukwa anthu adangoona kuvota ati mopsa mtima akuti zinthu zikudula chabwino koma kutika kwina kulikonse zinthu zodulira president anali wabwino anali yemwe onani mise umene otimamvira mulilongwe onani sikukuko umene ochitira ngakhale kumwera koma kuti anthu sitiganiza bwinobwino oti pofika mu zaka zimene zipafunika tiganize bwinobwino kuti president abwerezenso president anali ochitukuko uyu ndithu mtsogoleri ayi tikuthokozeni kuchokera kudedza kwa tiye kasumbu chifukwa cha maganizo anu zikomo mtsogoleri. hello muli bwanji Bwino abwana muli bwanji ayi tili bwino kaya tikuyankhula ndi ayani madzulo ano akandaya kuti kumeneko ulilongwe kutanki uko mathanki alipo mbweyetu mulilongwe kuliya ku petrol ambe kuliya ku area 23 uko chabwino koma magesi kuno atima ndeke mkatotire mtima pang'ono koka osadandaula aluntha ndi anu nkhani njakuti chipani cha Malawi Congress MCP kwatuluka magulu ena a anthu amene akunena kuti pomadzafika 2030 papezeke ena odzayimira osati Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Iwo ali ndi maganizo awo ndiye nkhani njakuti tsono tavota muja sikalekale kodi zipani lero ziyambepo zoterezi sizinafulumire zipani zosiyanasiyana fo zikozotheka kuti pano tukamba za MCP koma nkutheka mwine zipani zinanso madzi akuyende chapasipasi nkhani ndi imeneyo maganizo anu muli ndi 1 minute 1 minute imeneyi maganizo anga akhoza kugwera mbali zonse ziwiri chabwino kuti afulumira komanso sadafulumire chabwino wakukhala ndikhalidwira muzipani kapena khalidwira anthu andale izozonzo sadabwikayi oho zimenezo zichitika ndipo akwekesana mpaka na 2030 kodakwekwesana eti ndipo sanati iye oho chifukwa tisa iwale sopaja kuchipani cha DPP zidalawiriranso kwambiri ikatchula maina tilakwisa kwakuti likagulu kena akamati yayi aprofesa akalamba asisiye akalamba achoke amene ajasa akwanisa akudwala komanso tikamavota kukhala kulibe kwakhala kamwalira pakati tinafika 2025 pa 16 September pamene zikazizira ochita manyazi ndikumachita manyazi okondwera ndikumakondwera ndiye chimene anthu apangira izi mwachidule ndi mmene Malawi Congress Party idaluzira chabwino kwa inaluza itaenda maulendo 400 and chakuti a president maulendo anga 400 and chakuti ndikumanena kuti apita mthali kangoenda maulendo 18 okha yapa pana bwanja ataenda maulendo 18 okha kuti president awina yakamena kuti kukhale komiti na samayembekezera kuti abwana ajanga kwene mavoti amene aja 1.7 miliyoni ujama tiwapa uja sakuyenda uja wakaramba uja ukawina 3 million 25,249 mafiga mukusunga atu olondiri mbusa aliyesendo andale babu chabwino ine ndinabusa akanda aliyesendo andale olamboni aja amavota amene aja oho amavotera mumtima amagwedezera mutu chipani chimene akuchifuna ukasatapite ukafuta chikamabandula amboni amenewo amagwedezera mutu ndipo inomboni ndilina wanzanga ena ake chabwino ndi mungomalizisa kuti ndimalize eminiti yangayi inde zimenezo zichitika ndithu chifukwa zimene amayembekezera Malawi Congress Party zimenezi
anapusisidwa ndi anthu okwana ngapo ku Japaniko kumaoneka ngati Japan chili moyo koma kuchiononga kusatha kulankhula kumene samatha kulankhula enawo chifukwa pano amene akulankhula akuwonongerabe Japan. Ndipo ine maganizo anga sadafulumire chifukwa kuzayimiranso achakwera kunena chilunga kudeche zakwamo posasumira pamene pacha. Chifukwa zinthu sizidayendekesanabe. Okay. Supporter kuma sizidaende ni masupporter amene anthu amati onkhalamba ndi amene ni masupporter kuti kwatatibula mujanina kumvera nawo ngati ndamengati sizidafulumire ngati ndikuchoka achoke ngati ndikukonza akonze basi ndiyimire pamenepo. Abusa tikuthokozeni ku tanki chifukwa cha maganizo anu. Zikomukwambira Mukhale ndi madzulo abwino. Zikomukwambira inunso. Hello muli bwanji? Hello. Your call has been. Amene wa anaimba rasa na koziki. Muli bwanji? Ena adangoloweza to kuchokera nthawi kufika nthawi kumakhala program ndi kutheka mwina akungoponyeramo. Hello muli bwanji? Muli bwanji abana? Ayi tili bwino kaya dzina lija likumbutseni mukuimbira kuti? Basi banda kutia. Kuja? Kutia kuzomba. Okuntiya chabwino. Ndakumvana bana program uje anu mudo wanu Chabwino. Kumano MCD bano bandi mene yati kumundisha zaka paite. Wataka kuti asinde president kuti muna maje apange convention apange aije muntu wina. Ana kumugwa nayo pakatali kochepa. Oho. Somwe maembekezera kuti pandawe yochepa 5 years angapange mene analipangira ziko lino. Chabwino. Kwambiri amalawi kuti tidapupirire sokuzapasa zikoli. Kuti asendeteso. Itudi bana. Ayi inu tikuthokozeni kuchokera kuzomba kuntiya. Mukhale ndi madzulo abwino. Hello muli bwanji? Ndili bwino muli bwanji? Ayi tilipo kaya tikuyankhula ndi oyani? Wangwanda kwezalamba kufisanza kuno. Kunchisi. Zedirwa. Ayi muli bwanji ankwezalamba? Ndili bwino bwana Robert muli bwanji? Ayi tikupuma mwina topic mwaiva. Ndaiva topic. Ayi ndithu bwalo ndilanu tsopano. Konguti imene limanguda ndaona kuti anthu amababa ujeni bafike mbandale. Amene amababa program iyi. Kodi pamalo andale eti? Andale. Fa topic ija mwana mwafusa kuno kwenu kuti azatu amba ujita anthu funa mtsogoleri. Yeah. Ndeni nthawi ya 2030 ufikana panopa. Anthu zili kuno kwino wafulumirana tina. Aha. Yes. Topic imeneyo le. Imene ndikuona kuti awa kupanga zotokosa afulumira. Chabwino. Andi akanakhala pheka ayi. Aone kuti upeza chilichonse malawi kuno chimendera tu malamulo. Ndizona. Ndipo malamulo akuti chani kuchipaniko. Kandi malamulo ngati yanga chitene ndi ngati kuliwira ora akozula singa malamulo apeze njira okasinga malamulo. Koma tibizana abantu kuti chipani chikaluza amakhaza mbiri zolankhula. Ndebe ababa afumira katarafuna MCP yo akwina atandisa chipani chawo. Sasokoneze MCP ya. Oho. Fa chipani chakalikali ya MCP akamenya sijalowa mboma chinatsutsa kwanthawi zake na chinalowa mboma. Andi panopa zimene akunena anthu zili achinako mudwitsa ataona nimene dziko likuyendera panopa ne MCP ja munthu akozinena kuti chani azinena nditumopa chauta dziko laniro. Petiko zine kuti bolaso MCP ja nimene zinthu zafikira pano. Chimene tinganenepo ndikubwereka anthu achigawo chapakati walanda chimanga. Chimene wakozinena kuti achitapo kuti chazero. Oho. Koma tini tababa zote zizitadiza dziko ena akava maganizo amenewo azipita chitsogolo dziko. Chabwino. Anthu chipani masambani anambana nthawi DPP itachoka mboma nantalika. Achoka ena anachokera pompaja ali chipani zina Yeah. Nde akanangochita zimenezo chipani ngataona zichachoka tsogolo ngachili malamulo. Ndebe titokoze kuti
ena akufuna kachipani chawo ndi ena amene aja mtati mwaona amene aja mtsogolero ulimo akamala nkula balose sanga choche funa osokoneza chipani achisiye chipani ichi nchafuwo ichi chali esanambira mwe musibiye mwemo oho ndepali awo kasunga anambira kuimba iyi ndi amenewa ayi already baba tichapa mwako milandu yoti sitikate kuyankha tiziyankhoza zokhazoka zoti kuzithandiza dziko lina la Malawi ino chabwino ndithu tizishanisa zabwino nizoyipa ndikunena zimenezo ati tiziyankha za munthu umene wabwera pa tsikulo awawa bafulumira adikire nthawi yake ikwana ndithu tibwana kapene ayi tikuthokozeni kuchokera ku Visaza komwe kunchisi chifukwa cha maganizo ano ndithu ayi zikoma kwambiri amenewo anaimbira ndithu kuchokera kunchisi akutero kuti ena amene akumalowa pa programu ino akuti amaoneka ngati andale iyayi ife sitingadziwe kuno kuti kodi amene akulowa apa ndi andale azibusa kaya kuchokera kuchikhalidwe chachichewa angoni ayawo atumbuka asena onsewo tikupatseni mwayi oti mupereke maganizo anu pa programu iliyonse imene mabwera pano ndi topic iliyonse imene imafika pano ndiye aliyense timpatsa ndithu mwayi afotokoze maganizo ake koma tisaphonyane ndi topic nkhani ndi yakuti achipani cha Malawi Congress ena ayambapo kutokosatokosa kuti ayi tikufuna kuti achakwera tulepanso udindo 2030 azemire munthu wina ndefunso nakuti kodi sanafulumire nanga ngati zili choncho kuzipani zinanso nkulondola kutero pamene tangovota posachedwa maganizo anu ngati nzika ndi wotani muli bwanji hello ndikuno muli bwanji tilipo kaya nkuti uko dzinaso ndi ndani kuno kukazungu kwa bondo kukazungu takulandirani kaya dzina lija ndi ndani ina Mr. Kazembe Bwanali tathokoza Kazembe Bwanali maganizo anu ndi wotani ine nkhani ndaisa chakuno kwino chabwino awafani kundipita kuti alifani kugwirane ndi uya kutoka popano chabwino anthu ambiri wakuja kufulumira nthawi zonse azipaniwa ngakakuti ali banja azochitikazake paka tipotipotipoti imene akukuponera panopo moti sina chilondoso mbezikizikapachinokwemikoni chabwino moti nkhani yayikulu achakwera awasiye alibe futo lina liliosayi taonani awo akwenda kaboma awo akuno misewu yayima palibe chimene chikuchitikaayi apa nkhani iwe tinoiona kuti atalipane zambiri aine mukwezeko mawu pang'ono mukuvekera pansi achakwera awasi achakwera achakwera mkosala kwayi chabwino yo afuna ngati afuna zandaleso ayambe chipani chawo moti sindingaphikizeso kuti pandigwirane ndi awasi akumene apa kuti akumene awa ayi tithokoze kuchokera ku Kasungu maganizo anu afika yayi zikomo mukhale ndi madzulo abwino zikomo tikupitirirabe kutenga maganizo osiyanasiyana pompano pakanema yanu ya Luntha kuchokera kuno ku area 2 mu mzinda wa Lilongwe hello muli bwanji hello amene watithawa tiyese kwena hello muli bwanji ndili bwino muli bwanji bwana ayi tili bwino kaya dzina lija tikumbutseni ine Agostino uno kujamphwi kujamphwi malire a Lilongwe ndi dedza ndidi bwana kaya dzina ndi ndani mwati Agostino nditi munonko zikomo kwambiri kaya topic ndi imeneyotu rimere muli ndi 1 minute papa suri akuzura kufulumira inanga si maziwa vari ilomjenga kwambira timoti izina oho yava iwo akuza kurunikira kurimwe kupangira ruvanova mtsogolo muno kumonero riri denda bwaje kwa zvinhu zabwino kuambira rukumene
Oho. Unajua Qur'an mwakali basi mokundana kukala basi asahana wakudamu nakuzitula ndani. Ichabwino. Rumuntu. Ayi tikuthokozeni kujamphi Agustino chifukwa cha maganizo anu. Iya izo mukapini. Mukhaleni madzulo abwino.